Мызқәак раԥхьа зҳәаақәа ԥкәыруа ажәларратә еиҿкаара аҟны Аҟәа ахада Беслан Ешба дызлахәыз аиԥылараҿы еибыҳәан, зымаха-зышьа ханаӡам ауаа, абыргцәа, ахәыҷқәа уҳәа зҳәаақәа ԥку рзы аҳҭнықалақь аҩныҵҟа еиҳа иманшәалоу аҭагылазаашьақәа раԥҵаразы еиуеиԥшым азҵаарақәа. Урҭ рыбжьара ишьҭыхын амҩаҿы ашәарҭадара иазку амҩеихҵәарҭақәа, амашьынаргыларҭақәа реиҿкаара иадҳәалоу апроектқәа. Иахьа аҳәынҭавтоинспекциеи Аҟәа ақалақь Ахадара атранспорт усбарҭеи рыцхыраарала апроект аларҵәара алыршахеит. Иазгәаҭатәуп ҳара ҳақалақь еиԥш иҟоу еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа ари апроект адгылара шарҭо. Уажәазы зҳәаақәа ԥку рзы иаԥҵоуп аџьармыкьаҿы акаҳуажәырҭа «Пингвин», ахәаахәҭратә ҩны «Харзаман» рҟны амашьынаргыларатә ҭыԥқәа быжьба. Асҭамыр Шьоуа хәышықәса инарзынаԥшуа амашьына ныҟәигоит. Иара иазгәеиҭоит уи акыр дшарманшәало, аха убри аан ауадаҩрақәагьы изцәырҵуеит. Санашьцыла, ну, иманшәалоуп, ибзиоуп, иашоуп, иахьуҭаху уцоит, аӡәы уидыԥшылаӡом, парковочный аҭыԥқәа ҳәа. Урҭ хәыҷык иманшәалаӡамкәа иаан. Ҳалагеит ааҵара апарковкақәа. Ҳара ҳзыҳәан иманшәалоуп, аха зны-зынла уаннеилак иҭацәӡам. Амашьына рныҟәцацәа хәыҷык иахьшәыргыло шәмашьына шәахәаԥшны ишәыргылала. Шәара ишәыргылоит, шәҭыҵны шәцоит шьапыла, аха сара шәышьҭахь сааиуеит, аколиаска сақәтәоуп, сызныҟәаӡом, иахьсыргыло аҭыԥ соуӡом. Ҳара ҳҽазаҳкит зҳәаақәа ԥку рзы еиҿкаау амашьынаргыларҭақәа рҭыхра. «Пингвин» акаҳуажәырҭаҿы аԥхьа хҭыԥк рҟынтә ҩба аанкылан, аха урҭ нызкылаз рыбжьара иҟамызт зҳәаақәа ԥку ауаа. Почему вы поставили машину там, где... Я увидел, дал задний ход, это не заметил, поставил, когда отошел, увидел. Будьте внимательны. Вы хотели поставить... Потому что были заняты вот те, поэтому я поставила, я сюда на 5 минут отвела просто. Я понимаю, что это важно, когда действительно, ну, нет места. Я согласна, я взяла, заняла какой-то, но честно, я не заметила. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба иазгәеиҭеит амашьынаргыларҭақәа рыпроблема ҵарны ишықәгылоу. Убри аан иҳәеит, ауааԥсыра ишреилыркаатәу иаԥҵоу аԥҟарақәа ҳаамҭазы ихымԥадатәиу шракәу. К сожалению, у нас до сегодняшнего дня, можно сказать, организованных парковочных мест для лиц с ограниченными возможностями в городе Сухум не было. Это очень плохо. В администрации города Сухум, в Министерстве внутренних дел и в самой организации для лиц с ограниченными возможностями создана рабочая группа, в которой обсуждаются и решаются проблемные вопросы с парковочными местами, с самой организацией безопасности дорожного движения. А говорить о культуре парковки и вождения транспортных средств нашими гражданами, она очень низкая и очень плохая. Необходимо для людей доносить, для чего это парковочное место здесь создано, какие цели у него. Наши граждане, к сожалению, мы им не дали такой возможности разъяснить и пояснить. Образовательная часть, к сожалению, у нас оставляет желать лучшего. Аџьармыкьаҿы амашьынаргыларҭақәа рыпроблема еиҳагьы иҵаруп, аха араҟа ахылаԥшҩы дахьыҟоу аҟынтә зҳәаақәа ԥку рҭыԥқәа аӡәгьы ианикылом. Аҟәа атранспорт усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Абӷач амашьынарныҟәцаҩцәа ирабжьеигеит зҳәаақәа ԥку рзы ҿыц иаԥҵоу амашьынаргыларатә ҭыԥқәа рынкылара рҽазырымкыларц, пату еиқәҵаны амҩатә ԥҟарақәа ҭакԥхықәрала ирызныҟәарц. Маломобильные наши жители Абхазии, их не так уж и много, но без внимания их оставить мы не можем. И мы для них специальные полосы определяем. Убедительная просьба для всех наших горожан, для всех автолюбителей определять определенные места для маломобильных людей, не занимать, просто быть чуть-чуть внимательными. Паркуя свой автомобиль на местах парковочных, обращайте, пожалуйста, внимание на то, что нарисовано или какой знак стоит у этого парковочного места. Зҳәаақәа ԥкәыруа ажәларратә еиҿкаареи Аҟәа ақалақь ахадареи русеицура азырхоуп амашьынақәа рхыԥхьаӡара ахьеизҳауа аҳҭнықалақь аҿы амҩатә машәырқәа рыԥырҟәҟәаареи еиуеиԥшым асоциалтә ҭагылазаашьақәа змоу ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәреи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы.